No. A ver, apaga tu moto, güey. Escuchen este sonido. No sé si lo alcance a captar el micrófono. Ay, espérate. Pero pues, ¿vas a decir lo mismo que yo o cosas diferentes? No, esos son copiones. Escuchen esto, a ver si lo alcanza a grabar el micrófono. Oye, escuchen. Son unos chachitos así. Así le hacen los chapulines. Son unos chochitos que no se ven. Yo siempre he querido descubrir qué es eso. Sí sé que son unos chochitos así chiquitos, pero difícilmente los puedes ver. Pero como que silban hoy. Hay muchos en esta temporada. Hoy. Sí da miedo. No sé cómo se llaman. Hoy. Güey, como que de repente chillan más, ¿no? ¿Te hablan? ¿Te hablo? No, güey, como que de repente, güey. El que más me molesta es el más fuerte, güey. El más fuerte. Ajá. Están controlados. Hoy. Está bien molesto, güey. Como que están avisando que vamos llegando. Como si soplara aire, pero fuerte, güey. Güey, nomás los vieras, son unos chuchitos. Hoy. Y solo es como por zonas, güey. Ajá. Y te seguía diciendo, Tachi. No estoy hablando contigo, Steven. Es un caminito de terracería donde hay que saber frenar, si no, nos vamos. El camino de la chifladera. Uy, güey. Imagínate vivir aquí, güey. Sí. Por las noches encuentras la peli con No, pero creo que nomás es en el día, güey. Cuando le hacen así. Que güey. Uy. Imagínate que hubiera un apocalipsis, güey, y ustedes pasando por estos caminos. Güey, sí se siente bien, bien. Como que otras vibras, ¿no? Ya me está dando miedo. No hay gente, güey, aquí. Ajá. Hay que empezar a saquear. Modo supervivencia activado. ¿Quieres algo? No. Solo hay perros, güey. Solo hay perros, mira. A la que está allá.
Solo hay perritos. Llévate ese chihuahuita. Alguien me agarró el trozo, Tachi, un perrito. ¿Ah, Sí. sí? Qué perra hambría. No, güey, todos trabajan. Está muy desolado, güey. Hay plagas, güey. Plagas de ese sonido, ¿da, Tachi? Ay, casi chocamos. A la verga. No, güey, más bien se frenó, güey. No nos vio, güey, ¿o sí? Ay, Tachi no viene vio. Ah, güey, ir a un panteón. A la madre. Aquí ya se los recuerdo. ¿Por qué chillan aquí mucho? 500 por miedo. Son los chochitos. A la madre. Está buena la subidita. ¿Pura primera o has metido segunda? Ah. Todavía se levantó. Todavía no. Muy bien.
A ver si no se cae el chor que puso Tachis en la caja, güey. Acá a este lado ahí se ve, pero no sé si, a ver. Quedó en cortito. A la... Nivel 2 desbloqueado. Las catapuntas. A la madre, güey. ¿Por qué? Saltachi, ¿verdad?